Республикӑри чи сумлӑ хаҫатсенчен пӗри «Советская Чувашия» 105 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫавра ҫулпа редакци коллективне республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ, журналистсене тӗрлӗ награда парса чысларӗ. Олег Николаев малтанах редакци пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Кунта хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ. Хаҫат пичете тухиччен темиҫе тӗрӗслев витӗр тухать. Ҫакӑншӑн Людмила Григорьева яваплӑ. Хам миҫе хутчен тимлӗ вуласа тухатӑп, ытти журналистсене те кӑтартатӑп. Урӑх куҫпа пӑхни те кирлӗ, тет вӑл. «Советская Чувашия» хаҫатӑн пуян истори. Унӑн пӗрремӗш номерӗ «Чебоксарская правда» ятпа ака уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче тухнӑ. Редакци архивӗнче тӗрлӗ ҫулти кӑларӑмсем, кӗнекесем упранаҫҫӗ. Пичет технологийӗ улшӑннӑ пулин те, калем ӑстисен тӗллевӗ ҫавах: ҫӗршывра тата республикӑра мӗн пулса иртнине тӗрӗс те пур енлӗн ҫутатасси, терӗ Олег Николаев. Республика Пуҫлӑхӗ нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене наградӑсем парса чысларӗ. Вӑл шутра Владимир Васильев тӗп редактор Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Пылак кучченеҫ те пулчӗ. Кӑларӑм логотипне сӑнланӑ пысӑк торт. Хаҫатҫӑсене ҫавӑн пекех Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов саламларӗ, Елена Зайцева тишкерӳҫӗне Тав хучӗ парса чысларӗ. Вӑл хаҫатра 20 ҫула яхӑн ӗҫлет. Пирӗн чӑвашсем ҫӗршывӗпех саланнӑ. Вот чӑвашсем ҫинчен ытларах ҫыратӑп эпӗ. Кашни республикӑрах пур темелле ӗнтӗ. Кашнинче те пулса курнӑ, вӗсемпе тӗл пулнӑ яланах. Вӗсем унта тоже питӗ пирӗн чӑвашсен шайне тытса пыраҫҫӗ. Йӑли-йӗркине упраҫҫӗ тесе калас килет ӗнтӗ. Хӑш-пӗр регионсенче чӑваш чӗлхине те вӗренеҫҫӗ. Елена Зайцева пенси ыйтӑвӗсене те ҫутатать. Хаҫатра вӑл тивӗҫлӗ канурисене халалланӑ ярӑма сакӑр ҫул тытса пынӑ. Ҫавӑн пекех ӑста журналист редакцие килнӗ ҫамрӑк кадрсемпе те нумай ӗҫленӗ. Чи малтан килсессӗн пире хушса паратчӗҫ. Вот эс кунпа ӗҫлен, вӑл кунпа ӗҫлен. Вара вӗсене каласа пыран, кӑтартса пыран ӗнтӗ. Куна ҫапларах ҫырмалла. Вӗсен малтанах малтанхи статйисене ӗнтӗ тӗрӗслен. Кунта капларах ҫырмалла тесе вӗрентсе пынӑ. Халь ӗнтӗ пирӗн ун пек чи ҫамрӑккисем ҫук уже уже нумай ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Ну, 19 ҫул, кам, кам ултӑ ҫул ӗҫлет. Ӑсталӑхӗ ӗнтӗ вӗсен хӑпарса пырать. «Советская Чувашия» 30 000 тиражпа эрнере виҫӗ хут тухса тӑрать. Ҫавӑн пекех редакци сайтне аталантараҫҫӗ. Журналистсем социаллӑ сетьсенче те хастар. Юбилей ячӗпе ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.